Mbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Town, Caleb Mule Mutiso, nĩwakũlya asyai na alimũ methĩwe na ũnyanya wa vakuvĩ na amanyĩw'a nĩ kana methukĩĩsye mathĩna ala meũmekũmbĩla maendee na masomo moo. Ũndũ wĩ o vo nĩwakũlya amanyĩw'a maumanwe na mũtuo wa kũvĩvya nyũmba sya ũkoma na kũneenanasya maũnyungunyĩsyo moo kwĩ tene vandũ va kwosa ĩtambya ya kũvĩvya. Aneena ĩvindanĩ ya ũnengane ũtethyo kwa amanyĩw'a ma sukulu wa Katoloni Secondary ala mĩio yoo ĩnavuthiwe nĩ mwaki kyumwanĩ kĩvĩtũku vala nyũmba ya kũkoma ya imwana ĩnavĩie yathela vyũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ na ũtanu nũndũ nĩtakwata donation ya mattresses 205 na blankets 205 kuma kwa PS witũ wa Immigration na Citizen Services. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye ĩseso ya kũnengane moto kwa amanyĩw'a ala manakitĩkĩiwe nĩ mbanga ya mwaki ma sukulu wa Katoloni na matikwa mate na vandũ va ũkoma. Nĩwaelesya kana yu asyai na alimũ nĩmaĩlĩte ũmantha nzĩa sya ũneena na amanyĩw'a nĩ kenda maikese osa matambya ta aya ma ũkwatasya myaki. Tũikũlya ĩndĩ, syana sitũ syo syĩpetane na tavia nthũku na mĩtuo mĩthũku, na syĩtha sitonya kwĩtha syĩ na confident kana mũndũ sitonya ũmũtavya thĩna woo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa thĩna ũsu nĩwashughulikiwa, syana sitũ itanesa kwosa sheria mokonĩ moo, kwambĩĩa kũvĩvya dormitory na kwananga malĩ ya asyai na silikalĩ. Kwoou nĩtũkũlya syana simanthe o mũndũ ũmwe, either nĩ watchman, cook, secretary, mwalimũ, ũla matonya ũ confine in him or her, nĩ kenda makamũtavya thĩna woo ũla me naw'o, tĩikese ĩtha na mũkasa ta ũyũ in future. Nũndũ nĩtwonete mĩkasa mingĩ. Nĩtwoonie kya Ngũli vaya ndĩvĩvya syana 67, 68. Na yu tĩyĩenda mũkasa ta ũsu ndwĩsa ũtokea ĩngĩ. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaumya ũkany'o kwa amanyĩw'a mevundĩsye ũneenanĩasya mathĩna moo vandũ va kwosa matambya aya ma kũete wasyo, kũkwatya myaki ĩla yu yĩendee na ũkũsyo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Kwoou na ĩndĩ naitũ asyai, ĩvinda nĩ ĩvĩndũku. Syana sitũ syaĩle ũkuawa o nesa, ikaneenw'a o nesa. Ĩvinda yavĩndũkie tene. Ti ĩla ya tene, ĩla teeawa ĩtĩkwata lainĩ ĩtĩkakũnwa. Lakini yu, syana nĩsyenda ũneenw'a o mbola, nasyo ũkasyĩthukĩĩsya, nayo ndũmũtavya ũndũ wendaa, naku ndũmwĩthukĩĩsya, nĩ kenda together mwĩthe mũ come up with a. Etha tĩimatavya o syĩndũ syonthe ila twenda, nĩw'o wonaa syana iyĩtha syĩ agitated na iyambĩĩa kũete mathara ta aya. Kwoou naitũ asyai, naitũ tũ play our part, syana ii tĩthukĩĩsye ĩvinda yavĩndũkie, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtakwatĩanĩa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe, Joseph Mũlinge, ũla nake waendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa kwĩthĩwa na ũnyanya wa syana, alimũ na asyai. Nĩtwoona mũno masukulu, na mũno mũno kĩsio kya Mũvũtĩ Kĩĩma Kĩmwe. Twĩ na kesi the other day ya Mũvũtĩ Boys. Aya, yu nĩ Katoloni. Na twasisye kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩte kũeleekeka. Lakini nĩngwenda, nĩngũkũlya mũno asyai, alimũ, na syana. Vala yu tũvikĩte nĩ ĩvinda ya kwĩthukĩanĩsya. Yu tũthee o twĩengenje o syana atĩ mathe mathĩna nĩ kyaũ, nĩ kyaũ, nĩ kenda tũ avoid bado ĩvinda syana kwĩkala isembete mũsyĩ, nivĩvisye dormitory, na ĩkatũnenga silikalĩ kũkwata ngarama nene kũtũngĩĩa kĩsomo. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.